Talofa, o le faaaogaina lea o le kalena a le Google e set up ai sau fono e faia i le faleaoga, i le ofisa pe faia foi i luga o le luga online e faaaoga ai le Meet Google. E te alu foi la i tatou nine dots. Ia ona e alu laia lea i lalo i le calendar. Tatala le tatala lau calendar. O le vaega muamua la e taua e tilotilo i ai o le o aso. O aso ia i luga. O le pito lea e i ai le pusa lea e tau mai le vaiaso, le week. E mafai ona e sui i le aso tasi, le aso, le aso nei. E faigata le aso ia e sili ai le tuu i le vaiaso. E mafai foi ona e alu i le masina e faigofie ai ona e iloa atu le tele o isi au isi au schedule ia po o isi au appointments ia ua uma ona fai. I le vaiaso lava la, faapea la o lea e fia faia sau fono i le e te alu la i le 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 arrow le le faasaga faapea. E mafai ona alu atu ai loa lea i le vaiaso muamua. Le vaiaso muamua o October. E i ai la le tatou fono lea ua lea ua schedule i lalo i i. A faapea la, o lea la la tatou fetagofi nei e e delete a, e aveese le fono. O lea la e manao nei la e faia se fono e talanoa ai le faapea o le talanoa ai le polokalame o le Kerisimasi o lenei tausaga. Ia tasi lava la pe lua la ni fono e fai pe tolu foi. E mafai la ona e nofo ma ma schedule uma fono e tolu i le schedule lea e tasi. E faapea la o aso lulu uma lava e te manao e fai ai. E le fai se mea i pe a faapea e tasi lava le fono na o se tasi lava taimi e set up ai e tusa uma. O le aso 5 la, a o le 6 le afiafi e te manao e fai ai, ona e sau laia lea i le pusa o le 6 lea, o le itu agavale ma le 5. A. Ia ona kiliki laia o lau la mouse i sau i luga le pusa lea. Lea na ta ai loa lau leotala. Business party. Ia e le o se reminder, e le o se task, o le event. E mafai ona e sui le aso e pe a kiliki i i. E mafai ona e sui le taimi e pe a kiliki i i. E le o le aso atoa. A faapea la o i la le te manao e fai e faa tolu le ai le o Christmas, e mafai ona e sau i le ia mafai ona fai le weekly every Wednesday a taimi le custom for. So le faapea o repeats la o le isi po o le isi fono pe tasi le vaiaso pe na faauma laia lea i i le oo ia Tesema. Ua talanoa Kerisimasi faapea la talanoa mai Iuli lava la aso 2 lea, o le aso 14. Na maea na ia te lua vaiaso. Vaiaso fai. Na ua uma ona fai e tai lua vaiaso fai le fono. Ia e uma le faamolemole fai ia Tesema e 14. O i le vaega lea, e taua le vaega lea aua o i latou uma e tatau ona i totonu o le fono, e tatau ona tuu latou email address i le lea. Ona la na o au lea te manao e send i ai le invite, lea la ua tuu ai na o lau na o lau email i i le lea faapea o la e tatau ona tuu uma, na o lau kiliki i i, ia tonu le email. Ia ona oso ana le email ua nofo ma kiliki ai. Faigofie lava. O i la le area lea lea ua silasila mai o le Google Meet. O lea la e okomeki lava, okomeki lava na na create le link. A faapea o le fono e fai o i le faleaoga, e mafai ona tuu le address i mo i latou e le iloa po o fea le address i. E mafai ona tuu le ia lau agenda i i. Ia faapea ia manatu muamua talanoaina, manatu lua faapena. E mafai ona e kiliki i le more options, ia ona alu lea le notification. Ia ia te au lava ia e faapea ou te alu i se i taavale se fuafua i le mamao le i location atu la i le location i. Na le mafai ona tau mai le map le mamao o se mamao e te drive le. Ia faapea la o le drive e 30 minute, na e tatau ona sau se faamanatu i le hour. Ae faapea foi o lea e fai i luga o le internet, e na se 10 minute e oso mai se invite e tau o la fai le fono la fai e tau sao ni nei. E pei ona nofo ma sui le lanu o le le lanu i luga o lau kalena o le fono lea. Ia, ma invite others. Ia o lea la o le a sefe. A faapea la ua maea loa ua sefe le a sefe loa. Ona oso mai laia lea o le prompt lea, fai mai e send. Lea la send ai loa le invitation i tagata uma ia lea e manao e auai i le fono. Lea la tatou o nei la siaki le email lea na send i le fono. Se i tatou iloa ai le i le i le i le i le vae i le foliga o le invite i le receiver. Ae se i toe tagai mai lava i le tatou fono lea la ua i ai le tatou fono lea ua i ai. Tatou schedule lea ua i ai tatou schedule a tatou tilotilo nei la i le masina atoa. Lea ua tatou iloa atu ai o le aso 5 lea lea na schedule ai. Tai 2 vaiaso ma fai, lea foi la ua toe fai i i. Ia lea foi ua toe fai i i, lea tai 2 vaiaso ma fai. Ia, tai 2 la vaiaso ma fai le fono. Tele tele la fono ia maea le aso 14. Manatua la le condition lena e fai e tatou e maea le aso 14 Tesema. Ia, na ua tatou iloa ai le aoga foi o le schedule ia, o le i la le amata le fono muamua lea. Ia na tatou o atu la i o i le tatou Pei la na silasila mai i o le email lea lea na send mai le invite o le fono lea na fai lea na set up nei e tatou Christmas party o le aso 5 o October i le 6 le afiafi. Lea la e tatou condition lea na tuu ai i totonu. E tai 2 vaiaso ma fai fono o le agenda. Ia ma le ma le link lea o le pe afai i luga o le online. E mafai lava ona faaaoga le link ae tasi i fono uma ia la lea na schedule i le tai 2 vaiaso ma fai. I le taimi lava lea e tasi i vaiaso uma, aso Lulu, 6 le afiafi. E faaaoga le link lea e tasi. E faapea la o le toe siaki atu lau fuafuaga foi o la e toe avanoa, ia ona sau loa lea i yes. A uma loa la ua yes, ona send foi la lea o le notification i o i le tagata lea na faia le fono, i ona o Sasia la lea na set up i le fono. Ia, i lana email. Lea ua receive le notification. Ua talia e Ioane le avanoa. The email address has accepted this invitation. Ia, lea ua iloa iloa e le host. Ia, po o le taitai aoga foi lea na te faia le, po o le secretary foi lea na te na ia fuafua ia na schedule ina. Ia, o lea la e lava mai ia, o lea e auai mai se invite. Ia, faapefea ona maua le calendar e te alu i le Google, ia ona ala i lea i le Google Apps. Ia, ia le calendar. Lelei.